Croeso i'r Royal British Legion Rhydaman. Miwn tu fewn mae grŵp o ddynion wedi dod ynghyd i anrhydeddu un gŵr dewr iawn sydd dan yr argraff i fod yma yn rhan o'r union. Ond mae surprise yn ei aros, achos fe yw halen y ddeiar yr wythnos hon. Sori dorri eich traws chi, ond fi'n chwilio Mr Henry Griffith Jones. Lle mae e? Mae fe fan hyn, Mr Jones. Sa'n da i chi? Nawr, diolch chi'n meddwl bod chi yma heddi i gael reunion d'ch ffrindiau. Ond digwyddiadau yw, i ni yma i'ch anrhydeddu chi yn halen y ddeiar. Gweiron Henry sef Stephanie, Jonathan a Jessica sgrifennodd mewn atom yn enwebu tad ci fel halen y ddeiar. Ond yn ogystal â'i deulu, mae gan llawer o bobl feddwl da am Henry ac am y gwasanaeth y gwnaeth i'w wlad yn yr Ail Ryfel Byd. Mae llawer yn cofio ei ddewder a'i barodrwydd. Gaser military medal yn y Rhyfel, a mae'n gret pryd mae ffrindiau dy ci'n gweud if it wasn't for your grandfather we wouldn't be here today. We got into a crossfire, a gun plantation it was, and the crossfire had 4 or 5 of us in the jungle, and we couldn't get out of there. So we had to stay there until the morning, all lying on our backs. And at 7 o'clock the following morning, Griff comes in with his platoon of ambulance people and the Rajbatans, and they picked us up and took us out on stretchers. Na'r dyn dyle wedi cael y Victoria Cross. A Griff yn fychan da, a mae'n bleser a fi fod y lam yn un i ddod i, wel, beth allai weid, i diolch i Griff, am y bethau oedd e wedi wneud wir. I owe my life to Griff. If he hadn't been there that morning, I'd have been a goner. I wouldn't be here now. Dros y blynydde mae Henry wedi bod yn asgwrn cefen i'r Royal British Legion yn Rhydaman, ac mae'n actif iawn cyn Remembrance Sunday yn gwerthu poppies. Nef unrhyw beth i gael ariannu'r popi appeal, a unrhyw ex-servicemen arall. Ddim dim ond gyda'r Legion, ond mae'r gyda'r Royal Regiment of Wales Association a gyda'r Burma Star. Nef rhywbeth i helpu ex-servicemen. Mae'n mynd allan bob blwyddyn i gwerthu poppies yn Rhydaman, a mae'n dod lan i 78, nawr bydd e'n 78 yn Tachwedd nawr, a mae'n still dal i mynd mas i gwerthu poppies bob blwyddyn, bob dydd, a mae wedi cael tystysgrif am gwerthu poppies am 25 o blynyddoedd nawr. We're very proud to have been friends of Griff, we still are. But having said that, Griff MM is a character in his own right. He devotes more of his time to the welfare of others than he does to himself. Dros y blynydde mae Henry wedi ennill sawl anrhydedd. Cafodd y Military Medal yn Burma, mae'n aelod o'r Burma Star ar Old Comrades, ac mae wedi cwrdd â'r teulu brenhinol sawl gwaith. Angharad ni mewn, siwr ych chi'n teimlo wrth gweld ni'n gyd yn dod o'r plat halen y ddeiar? Wel, o'n i'n meddwl dim un. Wel, o'n i'n meddwl fi oedd e. Mae dy ci yn heiddi halen y ddeiar. Mae halen y ddeiar yw e. Halen y ddeiar yw e, awdi wir, mae'n... He deserves it. Good Lord. He should have a VC, not the MM. Yes, you're a wonderful boy.